Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Jun 2017, cónibaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Bormát asé dé Kiristanor faduri ekzone Ruáingaré jenosaid gorédde no hoiyaré hókumotor saidottú report nelai diyé. Tamam duniyair musolmanor rahámotor mac Romzan furaibar karib óiye, kúcir din Id aibar mouka óiye, yad rakíyum Ruáinga ókkole. Mongdur uttore militari adde Negasong ehón lorasora bicí gorédde yíanolla Ruáinga ókkol aáza goittí bicí muckil ói zargói bóli elakattú zanaiyé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Arkanot Ruáinga ókkolóre Bormár gormane zulúm gorédde ar zulúmoré zulúm no hoi gorát asé dé híinolla bóli giyóde háftat UN ottú arekbar mozbuti report niyalaiyé. Yá baade Bormát asé dé Kiristanor faduri ekzon ze mozahabi dhoóñr hásti Kiristanolla, zibár nam Cas Bu, híte Arkanot asé dé Ruáinga ókkolór uore jenosaid hoódde lofzó híba no, ar híba honó buniyadi no, sirif hítarar mosala, hókkor mosala ar insaniyotor mosala ókkol asé dé jenosaid hoódde híba no, hén hoiyaré hókumotor saidottú, zalem Buddhis ókkolór saidottú Kiristane yó endilla thaimor mazé endilla hotá hoónor moksód ekkán asé bóliyaré tojrubagar ókkole hoór. Tamam duniyair musolman ókkolór rahámotor mac Allar foroz ada goijjé dé Romzan Córif karib ói giyé goi, sirif dui adde ek din asé. Muntu Idor din aibar asé, tamam duniyair musolman ókkolólla kúcir din. Hás gorí tamam duniyait asé dé Ruáinga ókkol beggúlune kéyal goríyum dé din híba kúcir din óileyo, mogor hom gorí kúci goríyum, bicí gorí yad goríyum, modot goríyum. Aibó dé kúcir din híbar mazé añárar maa baf, hodún bái boinain Arkanor mazé kúcir din híba hítara gorí nofaredde híanoré bicí kéyal goríyum. Zeddúr fari héddur tamam duniyait asé dé Ruáinga ókkolune bicí kucíc goríyum dé, hom gorí hórca gorí, hom gorí kúci gorí nizor maa baf, hodún bái boinain Arkanor mazé hár ekkán cisor muhtáj, tái tái niyacor uzzon muhtáj ói zagói. Héndilla dukkót asé dé bái boinain maa bafor kéyaloré bicí gorí modot goríbolla kucíc goríyum. Hár ekzon Ruáingaye mui zodi hom gorí hóssa gorí din híba guzori zargói dé óile, ek beiyó hóssa gorí nofaredde híbar hálot hondilla óibo dé, híanoré sóbob banai Idor dinoré guzara goríyum. Taake añárar cérarotir asór, añárar maa boinain, baf báiyain mozlumor, zalemor cíkar boinna dé hítarar uore asór noforibólla hár cisottú basi basi kucíc goríyum. Zendilla tamam Ruáinga ókkol ek gasór gula dé híanolla gujjat faní nodidde óile agar mazé añára yó cánti nofaiyum, añárar gujja Arkanot dé híanolla. Mongdur uttore hár elakar mazé ehón militari adde Negasong BGB fulic ókkol aáza bicí gorédde híanolla Ruáinga ókkol solafira gorí nofarér. Ar sirif solafira gorí nofaredde no, ar rastattú zodi muúntu lot faiyé dé óile zattú ziyán fai hían dhahañthi gorí harí loi féler. Yar agottú gór goli goli dhahañthi gorí gorí soru saman ligil goi. Ehón rasta foiça mouka loi loi tíyai tíyai Ruáinga ókkol besa kina goré dé héndilla manúic ókkol. Ar efarattú ofarat ham horos gorí sole dé héndilla manúic ókkol rastattú dóri dóri dhahañthi gorí soru saman loi féler. Yá baade zodi honó cis loi mouka faiyé dé óile dhoóñr ekkán ilzam di gáñthir mazé bon gorí rakí gunáre yó dhañr gorí lor. Yíanolla bóli ehón Ruáinga ókkol Idor agottú honókkán solafira goittí muckil ói zargói bóliyaré Ruáinga ókkolóre hóbor zanaiyé. Ar tamam Ruáinga ókkolóre duar dorhás goijjé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.